Memasuki tahun 2023, progres pengembangan mall pelayanan publik milik pemerintah Kota Banjarmasin belum tercapai. Padahal pembangunan mall pelayanan publik di bekas Mitra Plaza Banjarmasin telah dilakukan sejak pertengahan tahun 2022 lalu. Memasuki tahun 2023, progres pengembangan mall pelayanan publik milik pemerintah Kota Banjarmasin belum tercapai. Padahal pembangunan mall pelayanan publik di bekas Mitra Plaza Banjarmasin telah dilakukan sejak pertengahan tahun 2022 lalu. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 2 Januari 2023 memadahkan, mall pelayanan publik ini ditargetkan sudah beroperasi pada tahun 2023 ini, namun hingga wayah ini pengerjaannya masih berjalan. Ibnu Sina meminta instansi terkait untuk secepatnya menyelesaikan pembangunan mall pelayanan publik supaya pengoperasiannya sesuai dengan target nang telah ditentukan. Menurut Ibnu Sina, mall pelayanan publik merupakan komitmen pemerintah kota bersama Menpan RB Republik Indonesia wan Gubernur Kalimantan Selatan nang bisa menjadi sentra pelayanan terpadu hingga memudahkan warga mendapatkan berbagai pelayanan di satu tempat. Dikarenakan di mall pelayanan publik ini terdapat berbagai macam pelayanan nang memudahkan warga. Ya, mall pelayanan publik belum selesai. Ayo prioritaskan tuh di triwulan pertama. Kemudian yang Banjarmasin Creative Hub kan baru selesai gedung. Ayo segeranya di semester pertama ini lengkapi semua fasilitas, sarana prasarana, sehingga kemudian mungkin di pertengahan tahun kita udah bisa launching Banjarmasin Creative Hub untuk menggerakkan ekonomi Banjarmasin. Kalau MBK itu sebenarnya sudah selesai lah, Pak, bangunan itu? Nah, itu kan interior aja. Karena bangunan kan bangunan Mitra Plaza. Dan itu sudah jadi komitmen kami dengan Pak Menpan RB sama Pak Gubernur untuk ada MBK. Jadi tahun ini wajib selesai, Pak lah? Ibnu Sina menyatakan, dari hasil pemantauan, wayah ini progres pembangunan mall pelayanan publik telah masuki tahap pemasangan interior.